بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Haji Muhammad Nasir bin Utut, yang kami muliakan Tuan Bilal Sa'anis, barisan IJK Masjid Al-Mujahidin, para hadirin, para masyayikh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di malam ke-25 bulan Rajab yang mulia ini melainkan bersyukur ke hadrat ilahi. Dengan inayah, nikmat dan taufiknya, tuan-tuan dengan saya disibukkan oleh Allah untuk beriktikaf, bermunajat, berzikir di Masjid Al-Mujahidin yang sangat cantik ini. Dan dengan izinnya, tuan-tuan dengan saya dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun tidak pasti sama ada besok malam kita masih boleh bersama solat jamaah dengan keluarga atau dengan sahabat-sahabat, atau mungkin juga besok malam adalah malam pertama di alam kubur. Untuk itu, Muslim yang bijak sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita maklum, perjalanan nikmat Allah 24 jam dibagi kepada hambanya yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya kita mengira, bahkan kadang-kala tidak terfikir untuk menghitung nikmat yang Allah bagi, mustahil kita dapat mengira nikmat yang begitu banyak yang Allah bagi. Wa in ta'uddu nikmat Allah la tuhsuha. Termasuk nikmat malam ini kita dibagi ruang untuk bermunajat, berfikir serta bersama-sama buat kajian ilmu pengetahuan di Masjid Al-Mujahidin ini. Di luar sana ramai lagi barangkali jutaan manusia yang tidak dibagi kesempatan oleh Allah, atau mereka tidak berfikir langsung atas kewajipan maghrib ini. Setiap orang berbeza cara berfikirnya, tetapi kemungkinan besar sebagian mereka sibuk dengan kerja, sebagian masih di tengah jalan, sebagian masih menunggu dokter, sebagian sakit, kemudian bermacam ragam. Sebagaimana kepastian kematian, bermacam ragam sebab kematian, ta'addadatil asbab wal mautu wahid, tetapi mati itu hanya satu saja. Begitu juga ruang yang Allah bagi kepada tuan-tuan dengan saya. Niat adalah tak jauh berbeza. Tentu harapan sangat besar sekali, mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ibadah kita di tempat ini tidak sama dengan tempat yang lain, tidak sehebat, tidak sesempurna orang yang beribadah di Masjidil Haram atau di Masjid An-Nabawi atau di Al-Aqsa yang memang Allah kecualikan. Tetapi rukuknya adalah sama, sujudnya adalah sama, nama ibadahnya juga adalah sama. Untuk itu sekali lagi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, betapa besar nikmat yang Allah bagi kepada tuan-tuan dengan saya, dan kebiasaan persoalan akan menjadi tenang, sejuk dan nyaman apabila kita sentiasa bersyukur kehadirat ilahi Allah Rabbul Jalil.
Bersyukur bukan hanya satu ucapan alhamdulillah selepas makan. Kenyataan, kalau tengok kenyataan dalam Al-Quranul Karim, apabila Nabi Allah Sulaiman AS berada dalam kepuncaknya, aashkuru am akfur. Tengok, aashkuru am akfur. Saya tahu betapa besar nikmat yang Allah bagi kepada saya, tetapi ke penghujungnya kata Nabi Sulaiman, adakah saya menjadi hamba Allah yang bersyukur atau menjadi hamba Allah yang kufur? Tidak ada dalam sejarah peradaban manusia yang Allah bagi kekayaan, kekuatan, kekuasaan sebagaimana yang Allah bagi kepada Nabi Sulaiman. Tetapi apabila Nabi Sulaiman merasa semuanya datangnya daripada Allah, jawapannya adalah syukur. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama ada sebelum diisrakan atau selepas dimi'rajkan. Tidakkah juga Aisyah begitu kagum dengan ibadah dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tetapi Nabi juga menjawab, saya ingin akuna 'abdan syakura. Saya ingin menjadi hamba Allah yang banyak bersyukur kepadanya. Jadi syukur adalah penyelesaian. Syukur adalah obat yang terbaik dalam kehidupan. Sebaliknya, mengeluh dan perasaan kurang adalah sifat orang-orang yang tidak lengkap keilmuannya. Alhamdulillah, tuan-tuan dengan saya, menjelang malam Isra wal Mi'raj, malam ini malam ke-25 di bulan Rajab yang mulia, yang bermakna keistimewaan, kemuliaan, keagungan. Itu makna Rajab. Kenapa disebut macam ini? Sebab orang Arab jahiliyah bukan lagi kenal la ilaha illallah, belum lagi lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka sudah memuliakan bulan Rajab. Memuliakan maknanya ibadah mereka di bulan Rajab jauh lagi besar dan lagi banyak daripada bulan-bulan puasa biasa. Kebiasaan apabila masuk bulan Rajab, mereka sudah set. Sebab dari nenek moyang mereka, bulan ini adalah bukan calang-calang bulan. Maksudnya pintu Ka'bah dibuka 24 jam selama 1 bulan. Masuk saja bulan Rajab. Artinya dari sudut logik, mereka sudah ada kepercayaan yang besar tentang ibadah di bulan-bulan Rajab. Al-Quran pun juga mendedahkan, inna iddatasy syuhur 'indallah 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ayat ini adalah sangat mudah sekali. Min maksudnya adalah min tab'idiyah. Allah sengaja ingin melainkan 4 bulan daripada bulan yang lain. Di antaranya kata Allah sendiri ada 4 hurum. Hurum di sini bermakna bukan haram, dia kemuliaan. Contoh, apabila tuan-tuan dengan saya sembahyang takbiratul ihram, dia satu kalimat saja, hanya merupakan mustaq dari kalimat haram saja. Apa yang terjadi? Sebelum kita takbir, kita boleh bergerak, boleh bercakap. Bahkan imam digalakkan sawwu sufufakum wa tarasu. Tapi apabila sudah takbiratul ihram, sudah masuk zon dengan Allah Subhanahu wa taala, sudah tidak ada urusan dengan makhluk. Bahkan sebelum takbir kita bebas bercakap, kita boleh berdoa, kita boleh menggerakkan badan. Lepas takbiratul ihram diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan apabila melanggarnya maka sembahyang dia adalah batal. Itulah takbiratul ihram dari kalimat haram. Yang kedua, apabila orang-orang akan menunaikan ibadah haji atau umrah, tidakkah mereka melalui miqat? Kalau orang daripada Madinah, miqat dia adalah Bir'ani. Kalau daripada orang-orang daripada Taif ataupun daripada sini ingin masuk Mekah, miqat dia adalah yang terkenal dengan istilah Qarnul Manazil. Kalau orang daripada Yaman, miqat dia adalah Yulamlam. Kalau kita masuk Mekah, sama ada akan bermiqat di Hudaybiyah atau di Irana atau Jami'ah Aisyah Tan'im. Itu namanya peraturan. Apabila mereka sampai ke miqat, baru mereka niat. Dan sebelum niat, wajib memakai pakaian ihram. Tengok, haram, takbiratul ihram, kemudian memakai pakaian ihram. Maksudnya macam mana? Apabila sudah memakai pakaian ihram, semuanya berubah.
diawali daripada niat, daripada miqat. Begitu juga tadi sembahyang, diawali daripada takbir, las daripada salam. Indahnya kalimat ini, dari mulianya orang-orang yang berpakaian ihram, dia berbeza. Niat saja Allah letakkan zat beberapa pantang larang, 13 pantang larang. Sebab apa? Mereka sudah berada dalam zon untuk berfikir hanya dengan Allah saja. Bahkan kalimat selepas mereka niat saja, sama ada daripada Qarnul Manazil, Bir'ali, Yulamlam, Zulhulaifah, Juhfa dan sebagainya, maka mereka baca labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Lepas mereka niat. Bahkan mana-mana orang meninggal sebelum dia menyelesaikan hukum hakam atau manasik haji atau umrah, maka untuk mereka yang terbaik dibungkus dengan kain kafan itu. Alasannya kenapa? Apabila mereka sudah dimasukkan ke liang lahat, betapa besarnya nilai pakaian ihram itu. Tentu jenazah ini akan ditutup, ditembus dengan tanah. Tidakkah dalam konteks hadis Nabi memberikan penjelasan, apabila datang malakani, dua malaikat, apa yang terjadi? Sebelum jenazah ini ditanya, jenazah ini yulabbi, jenazah ini akan bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Bayangkan hadirin, bayangkan seakan-akan bagaimana mungkin jenazah ini tidak dimuliakan oleh Allah. Bagaimana mungkin ketat pertanyaan mungkar dan nakir, sebab dia ada pakaian ihram. Begitu juga hurum tadi. La haula wala quwata illa billah. Jadi kalimat-kalimat ini kita boleh tahu sebagaimana hebatnya kalimat ilmu dalam Al-Quran, yang tidak kurang 800 kalimat Allah sebut ilmu dalam Al-Quran. Begitu juga ihram, minha arba'atul hurum. Maksudnya ada 4 bulan yang sangat-sangat dimuliakan oleh Allah. Yang peliknya Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram satu urutan, tapi Rajab diasingkan. Kenapa agaknya? Itulah masyarakat jahiliyah, ada kepercayaan khas. Walaupun mereka adalah orang yang menyembah berhala, yang tidak kurang 360 berhala di sekitar Ka'bah Al-Musyarrafah. Tetapi apabila masuk bulan Rajab, pintu Ka'bah dibuka 24 jam sebagai tanda selama 1 bulan mereka beribadah lebih daripada bulan-bulan biasa. Dan ketepatan sekali, tidakkah di bulan Rajab yang mulia ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi keistimewaan yang besar kepada Nabi yang tak pernah dibagi sebelumnya. Contoh, ada 3 perkara. Hebatnya Rasulullah ada 3 perkara. Pertama, al-bi'tsah. Ketika Nabi dilantik menjadi Rasul, diangkat menjadi Rasul, dan malam pertama menerima surat Al-Alaq daripada Allah, ayat pertama sampai ayat kelima, itu namanya bi'tsah. Maksudnya, kalau sebelum itu mereka tidak pernah mengacau Nabi, dianggap Muhammad adalah manusia biasa walaupun ada kelebihan dibandingkan orang-orang lain. Tapi apabila datang bi'tsah, berubah total. Abu Lahab adalah orang yang paling sayang kepada anak saudaranya. Turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dan Nabi mengisytiharkan dia seorang rasul walaupun dia manusia biasa. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya. Tetapi berubah total. Status Nabi bukan hanya manusia biasa, tapi saya adalah rasul. Itu namanya bi'tsah, perubahan total. Perubahan dari Muhammad sebagai basyariyah manusia, tetapi pada masa yang sama dia bukan calang-calang manusia, sebaliknya dia adalah seorang rasul. Yang kedua, peristiwa yang tidak kurang pentingnya hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita maklum bahwa betapa banyak ayat-ayat yang berkaitan hijrah, ketaatan Nabi kepada Allah, ketaatan sahabat kepada Allah.
Kemudian keyakinan sahabat ini adalah arahan Allah, sehingga dalam Al-Quran merata-rata ayat hijrah. Untuk apa hijrah? Menyelamatkan iman. Untuk apa hijrah? Menandakan ketaatan arahan Allah dan Rasul. Walaupun semua yang ada, semua bentuk kekayaannya yang berada di Mekah semuanya habis, mereka hanya tinggal sehelai kosong saja. Tapi demi Allah dan Rasulnya, perjalanan ini ditempuh oleh orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka memberi title yang besar, was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar, hijrah. Ketiga, peristiwa yang sangat dahsyat. Bahkan di atas peristiwa, bukan hanya bi'tsah, bukan hanya hijrah, tapi dia adalah mukjizat. Bila terjadinya adalah di malam 27 Rajab. Ini bukan kejadian-kejadian yang biasa. Ada rentetan perjalanannya. Kalau dalam ilmu hadis, ingin memahami hadis, kita tengok urudul hadis. Perjalanan hadis itu macam mana, bentuknya macam mana, dan kenapa. Kalau Al-Quran, nama dia adalah Asbabun Nuzul. Kenapa ayat ini turun? Jadi memahami Al-Quran tidak cukup dari sudut kalimat, tapi ingin lebih mantap dari mana asal usulnya, mesti dengan asbabun nuzul. Kalau hadis, asbabun nurul. Begitu juga Isra wal Mi'raj. Dia tidak jadi dengan spontan. Dia ada asbab yang berkaitan dengan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah Rajab. Dengan demikian, apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh insan yang paling bertanggung jawab, apabila Nabi umur beberapa tahun dibawa oleh ibunya ke Abwa, meninggal dunia ketika ziarah kuburan ayahnya di Abwa. Apabila ibunya meninggal, Nabi diambil alih oleh Abdul Muttalib, Pak Cik. Selama 2 tahun. Tuan-tuan tahu betapa besar peranan Abdul Muttalib. Kalau tuan-tuan sekarang barangkali pergi ke Jabal An-Nur di Gua Hira, barangkali ada yang sudah pergi sekarang, ya, bukan yang dulu sekarang. Tidakkah di bawah ada Ma'radul Wahyi, pameran wahyu? Di atas Jabal An-Nur, di bawah ada pameran wahyu. Kalau kita masuk kena bayar 15 rial. Tetapi nak tahu perjalanan hidup manusia dari Adam sampai Nabi Muhammad, masuklah ke tempat ini. Sejarah yang begitu clear, dengan Al-Qurannya, dengan hadisnya, dengan penjelasannya. Di mana Nabi menerima wahyu? Kalau di atas Jabal An-Nur, sebelah mana? Macam mana posisi Nabi? Malaikat Jibril posisinya, kedatangannya dari sebelah mana? Lengkap. Silakan, ada ruang pergi ke Jabal An-Nur sekarang. Rupanya apabila Abdul Muttalib diuji oleh Allah sebagai pemegang kuasa Ka'bah Al-Musharrafah, berita terkini akan datang bala tentera yang dipimpin oleh Abraha. Tuan-tuan tahu, Abdul Muttalib tidak ada kekuatan, tetapi dia sudah ada keyakinan Ka'bah wajib dijaga. Orang-orang kafir Quraisy yang memegang kuasa untuk menjaga Ka'bah Baitullahil Haram yang diketuai oleh Abdul Muttalib, dia tahu mesti dijaga 24 jam. Tetapi apa daya, bala tentera Abraha terlalu besar. Tidakkah orang-orang Arab yang dipimpin oleh Abdul Muttalib yang tak ada kemampuan untuk melawan tentera yang dipimpin oleh Abraha, dia lari ke bukit. Dia menyaksikan apa yang akan terjadi. Walau apapun, Abdul Muttalib berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak berpikir agama apa, tetapi doa yang paling mantap, minta perlindungan kepada Allah supaya diselamatkan Ka'bah Al-Musharrafah. Ternyata benar. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Tuan-tuan, kalau dalam skrip itu di Jabal An-Nur itu, ya Allah, seakan-akan clear bagaimana besarnya bala tentera, bagaimana hancurnya, bagaimana dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah waktu itu Nabi Muhammad ada? Belum ada. Tetapi peranan Abdul Muttalib sangat besar. Dan kalau masuk ke situ,
Bukan hanya peristiwa itu saja, tuan-tuan akan nampak mushaf Al-Quran. Mushaf Al-Quran bukan ditulis dengan tangan, bukan ditulis, disulap dengan tangan. Hasil karya seorang perempuan dari Pakistan, orangnya masih ada, menghabiskan umurnya 30 tahun untuk menyulap Al-Quran. Masih ada sampai sekarang. Di mana? Di Ma'radul Wahyu itu. Hadirin, apabila Abdul Muttalib meninggal, tidakkah Nabi dijaga oleh Abu Talib? Bagaimana peranannya dengan peristiwa Isra wal Mi'raj? Jelas. Kita boleh katakan manusia pertama yang paling tahu Muhammad akan menjadi Rasul adalah Abu Talib. Saya ulang, manusia pertama yang menerima maklumat anak ini akan menjadi insan hebat adalah Abu Talib. Ketika membawa anak kecil ini ke Syam untuk meniaga, tidakkah terserempak dan berjumpa dengan Buhairah? Jelas, kalimat Buhairah jelas. Dan dia adalah orang yang paham kitab Taurat dan Injil. Maknanya Abu Talib adalah insan pertama tahu anak kecil ini akan menjadi Rasul utusan Allah SWT. Sehingga dalam kalangan tafsir berbeza pendapat. Ada pandangan Abu Talib adalah beriman kepada Allah. Ada pandangan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dia tidak diturunkan khas kepada Abu Talib, tapi sebagian pandangan mengatakan dia khas untuk Abu Talib. Jadi ini perbezaan biasa dalam kategori pemahaman. Tetapi kita tahu apabila Abu Talib meninggal, kehidupan Nabi merasa kosong. Sebab tak ada lagi pelindung daripada luar. Sebab apabila Nabi mengisytiharkan dia seorang Rasul, setiap hari 24 jam Nabi Muhammad mendapat ugutan, termasuk orang yang ikut bersama Nabi. Kita tengok dalam konteks tafsir bagaimana nafsi Bilal bin Rabah hanya kerana la ilaha illallah. Tidakkah sampai kulit bahkan daging terkelupas di atas penyiksaan yang sangat dahsyat yang dibuat oleh majikan dia adalah Umayyah. Bagaimana nasib Khabbab? Bagaimana nasib Sumayyah, Ammar bin Yasir? Apatah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sedikit, bukan sedikit, agak besar peristiwa yang terjadi dan kesan kepada pribadi apabila Abu Talib meninggal. Tidak lama kemudian, insan penyayang yang memberikan perlindungan dari dalam, yang mengantar makan minum sejak 3 tahun bertahanus di Jabal An-Nur, Khadijah binti Khuwailid, juga Allah ambil. Seakan-akan pelindung penenang dari dalam tidak ada, pelindung dari luar Abu Talib sudah tidak ada. Itulah Nabi mengadu nasib kemana? Ke Taif, ditemani oleh Zaid bin Harithah. Sebagian pandangan dia jalan kaki. Seandainya Nabi tahu awal apa nasib yang akan berada di Taif, Nabi tidak akan pergi. Tapi sebagai manusia dia pergi, mengharap orang-orang Taif beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenyataannya di sana ada tempat namanya Masjid Al-Qura. Bagaimana bentuk penyiksaan mereka, bagaimana Nabi dihina. Walaupun ada tawaran malaikat akan diapakan orang Taif, tetapi doa insan yang hebat ini, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hadirin, selepas dua insan ini meninggal, Nabi sudah tidak ada harapan kepada manusia yang boleh bagi perlindungan di Mekah. Turunlah ayat Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Jadi dari sini kita boleh tahu sebab-sebab turunnya ayat ini. Itu maksud saya. Jadi hadirin yang dirahmati Allah, kenapa ada Isra wal Mi'raj? Peristiwanya jelas tadi. Apabila hubungan manusia, perlindungan manusia sudah kosong, Allah bagi nikmat yang besar kepada Nabi. Perjalanan Isra berbeza dengan hijrah, sangat-sangat berbeza. Sangat-sangat berbeza. Kalau hijrah adalah jelas dirancang, ada penolong, ada pembantu-pembantu.
Perjalanannya menaiki kendaraan sampai di Masjid Quba Saniyatul Wada'. Tetapi Isra tidak. Dia melibatkan percakapan antara manusia dengan Allah. Arahannya adalah Allah. Subhanalladzi asra. Jelas? Sekelip mata Nabi boleh sampai ke tempat yang manusia sampai sekarang tak pernah sampai ke situ. Maksudnya Subhanalladzi asra, Maha Suci yang mengisrakan. Peristiwa hijrah diarahkan oleh Allah, tapi caranya terserah kepada Nabi. Tapi Isra wal Mi'raj adalah perancangan ini, perancangan Allah. Asra sifatnya adalah muta'addi. Kalau kita belajar dalam ilmu qawaid atau ilmu balaghah atau ilmu mantiq, dia akan tahu dari satu kalimat Subhanalladzi Maha Suci. Subhana ini maknanya berbeza dengan Alhamdulillah, dengan Allahu Akbar. Sehingga mana-mana kalimat diawali dengan Subhana, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Subhanallah bihamdihi, Subhanallah azim. Tasbih terpenting. Maknanya Maha bersih dan daripada semua bentuk perjalanan makhluk. Dialah yang paling kuasa. Kekuasaannya tidak perlu bantuan oleh makhluk. Dialah yang Maha perkasa. Dialah yang mentadbir. Dialah yang mengatur perjalanan hidup manusia. Dialah yang mencipta langit dan isinya. Dialah yang mencipta Sidratul Muntaha. Dialah yang meninggikan langit. Dialah yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang bagi makan kepada semua makhluknya. Subhana, Maha Suci zat daripada sama dengan makhluk. Allah sampai mengguna pakai Subhana itu. Alladzi asra bi'abdihi. Alladzi ini dalam bahasa Arab disebut isim mausul. Isim mausul ada kalimat penyambung. Asra dia adalah fi'il muta'addi. Kalimat asra berbeza dengan dhahaba, aisara berbeza. Dia mesti perjalanan ini perjalanan waktu malam. Dia berbeza dengan kalimat safara, dia berbeza. Jadi ayat ini jelas Allah tidak menyebutkan nama Nabi bi Muhammadin, tidak. Allah tidak menyebutkan bi Rasuli, tapi Allah sebut bi abdi. Tuan-tuan, kita cek dari semua ilmu tafsir, sama ada tafsir Safwatul Tafasir, Tafsirul Ahkam, Tafsir Jalalain, Tafsir Al-Qurtubi, Tafsir Munir, kemudian Tafsir Al-Azhar, Tafsir Az-Zamakhsyari. Bi'abdihi tidak ada ulama yang berbeza, yang dimaksudkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa menggunakan pakai bi'abdihi? Dalam ilmu qawaid dijelaskan, abd adalah hamba Allah. Manusia terbaik apabila menjadi hamba Allah ke puncak menjadi hamba. Sehingga ada hamba sahaya. Hamba sahaya berbeza dengan orang-orang pembantu rumah. Hamba sahaya semua kerja dia 24 jam, dia tidak memiliki harta, kosong. Kuasa semua ada pada majikan. Maka Allah menggunakan pakai bi'abdihi menandakan betapa hebatnya Nabi. Betapa luar biasanya Nabi, betapa lengkapnya insan ini. Sehingga apabila Allah akan menjalankan insan yang luar biasa ini, tidak perlu bantuan manusia dan makhluk Allah yang lain. Persoalan bersama malaikat Jibril bukan berarti Allah tak boleh dia jalankan seorang. Persoalan ada burak bukan berarti Allah tak boleh tanpa burak, tapi supaya manusia paham. Jelaskan. Bila kejadian itu di bulan Rajab. Nabi dijumpakan dengan Nabi Adam di bulan Rajab. Nabi dijumpakan dengan Nabi Zakaria, dengan Nabi Yahya, Isa dan Yahya langit kedua di bulan Rajab. Nabi dijumpakan dengan Nabi yang ketiga, yaitu di langit ketiga dengan Nabi Yusuf di bulan Rajab. Dijumpakan dengan Nabi Idris langit keempat di bulan Rajab. Dijumpakan dengan Nabi Harun langit kelima di bulan Rajab. Langit keenam dengan Nabi Musa di bulan Rajab. Langit ketujuh berjumpa dengan Nabi Ibrahim di bulan Rajab. Nabi ditampakkan Baitul Ma'mur, di mana setiap hari 70.000 malaikat sejak Allah mencipta dunia ini, malaikat akan masuk ke tempat itu, satu saja tugas, beribadah kepada Allah, dan tak akan keluar sampai hari kiamat. Setiap hari 70.000 malaikat, berapa triliun malaikat beribadah. Bila? Di bulan Rajab. Nabi diangkat ke Sidratul Muntaha, ke peringkat tertinggi di bulan Rajab.
Dan Nabi dibawa berkelana nampak syurga Allah di bulan Rajab. Kemudian Nabi ditampakkan neraka Allah bagi orang yang ingkar di bulan Rajab. Dan kepuncaknya, tuan-tuan dengan saya kenal dengan sembahyang adalah peristiwa yang dahsyat Allah bagi kepada Nabi di bulan Rajab. Jadi bagi saya tidak salah kalimat-kalimat daripada alim ulama yang tuan boleh cek dalam kitab, tak perlu panjang-panjang, Nasaihul Ibad. Rajab syahruz zuru. Rajab adalah bulan untuk menanam. Sya'ban syahruz saqi. Sya'ban adalah bulan untuk menjaga tanaman yang ditanam. Ramadan, tengok, Ramadan adalah bulan untuk menuai, mengambil hasil. Ini semua ada rentetan, sehingga orang-orang alim, ya, walaupun tidak ada panduan khas melibatkan kewajiban puasa sunat di bulan Rajab, tetapi nampak sekali kalau Nabi di bulan Sya'ban, kita tengok beberapa hadis yang berkaitan bagaimana ibadah Nabi bulan Sya'ban, yang barangkali kita akan memasukinya tinggal beberapa hari saja insya-Allah minggu depan. Jadi kalau kita berfikir canggih ini, bulan Rajab adalah bulan syahruz zuru. Maksudnya syahrul untuk menanam. Apa makna menanam? Kenapa ulama memberikan istilah semacam ini? Maksudnya nilai ibadah di bulan Rajab mesti berbeza dengan sebelumnya. Sama ada tahajudnya, sembahyang duhanya, bacaan Al-Qur'annya, dia tidak mau sama dengan bulan antara sebelum dengan bulan Rajab. Sebab apa? Apabila masuk bulan Sya'ban, yang tinggal 4 hari lagi kepada kalian, apa yang terjadi? Ada riwayat di sini, yaitu di sini boleh kita teliti hadis-hadis yang riwayat pertama daripada Ummu Salamah. Apa kata Ummu Salamah? Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun yasumu min as-sanah syahran taman illa Sya'ban yasilu bihi Ramadan. Ummu Salamah ini adalah insan yang hebat sekali. Saya agak kagum, bukan agak kagum, memang kena kagum. Dia termasuk ummatul mukminin. Apa kata Ummu Salamah? Dia kata sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berpuasa selengkap, ini puasa sunat 1 bulan, melainkan Nabi akan berpuasa penuh di bulan Sya'ban. Bayangkan, jadi artinya Rajab persiapan untuk membiasakan, mungkin Isnin, Kamis, Isnin, Kamis, ya, untuk membiasakan supaya penuh nanti di bulan Sya'ban. Itu jelas sekali itu. Kalau kita perhatikan sekarang, ya ini sekedar perkongsiannya. Bulan lepas orang beribadah di Masjidil Haram 11,9 juta orang. Malah kadang-kadang kami malu. Dan sembahyang di masjid yang pahalanya 100.000 kali ganda. Boleh dikatakan setiap hari mereka itu i'tikaf, sembahyang, tawaf, kemudian berpuasa sunat di bulan Rajab. 11,9 juta orang ini. Jadi tidak heran kalau Ramadan lepas, dari bersungguh-sungguhnya umat 4 km Imam As-Sudais menjadi imam di tepi masjid, di tepi atau di Ka'bah, 4 km makmum itu. Dari bersungguh-sungguhnya orang beribadah kepada Allah. Masuk bulan Rajab, 2 minggu lepas saya di situ, semua hotel-hotel semua sangat-sangat penuh sekali. Bahkan harga hotel yang 1.000 1 malam, masuk bulan Sya'ban Ramadan sudah naik 5.000 rial. Bukan 5.000 rupiah tahu, 5.000 rial. Tengok sekali, muat 4 katil saja. Maksudnya hadirin yang dirahmati Allah, macam itulah naik taraf ibadah orang. Masuk Rajab, Sya'ban lagi-lagi, Ramadan lagi-lagi. Mungkin dalam kawasan sini kita tak nampak, seakan-akan sama saja. Rajab tak Rajab, Sya'ban, okey, ada doa, untung ada doa dibaca oleh Nasir Sa'alim, Allah barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya okey, kurang-kurang mereka ingat itu. Tapi kata Sayyidina Ali,
apa maknanya hebatnya Ramadan? Ini Ramadan belum saya sentuh lagi. Apa maknanya hebatnya Ramadan? Yang amalan sunat menjadi wajib pahalanya. Yang wajib Allah lipat gandakan 70 kali ganda kalau ibadahnya kosong. Hanya bulannya hebat tetapi amalannya sama. Tak ada makna sebenarnya. Siapa lebih cerdik daripada Sayyidina Ali? Begitu juga bulan Rajab. Apa maknanya doa? Okey, kita berdoa tadi, ya Allah berkatilah kehidupan kami Ramadan Syaban, berilah peluang bulan sampai Ramadan, tapi kosong. Apa maknanya itu? Bagi saya sangat penting ini. Jadi maksudnya, kenapa hal ini terjadi? Mesti ada rahasia tertentu. Jadi jelas sekali bahawa Rajab adalah bulan untuk menanam, Syaban adalah bulan as-saqi, menjaga tanaman itu supaya jadi. Yang kurang-kurang tentu berbeza. Orang yang ada kebun, kemudian dia tanam sendiri musangking, kemudian ambil hasil, tentu berbeza. Kalau yang menanam tentu ada harapan. Kalau kita tak nanam langsung, boleh makan durian tapi kena beli. Tetapi manusia yang sudah berusaha awal, dia berbeza. Itulah kata Ummu Salamah radhiyallahu anha, saya tidak pernah melihat Nabi berpuasa penuh 1 bulan melainkan di bulan Sya'ban itu Nabi. Mustahil dia akan berjalan tanpa persiapan daripada bulan Rajab. Okey, kita tengok daripada Aisyah radhiyallahu anha qalat lam yakunin nabiy sallallahu alaihi wasallam yasum akthar min Sya'ban. Ini sama dengan Ramadhan. Tidak boleh baca Ramadanin, tak boleh. Sya'banin, tak boleh. Ini namanya adalah isim ghairu munsharif. Yang mencegah kemunsarifannya adalah ziyadah alif wal nun. Jadi ini penting dari sudut bacaan, ya. Bacaan Ramadana, Sya'bana, ini namanya isim ghairu munsharif. Yang mencegah kemunsarifannya ziyadah alif dengan nun. Jadi kata Aisyah, فَإِنَّهُ كَانَ يَصُومُهُ كُلَّهُ, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa penuh dalam bulan Sya'ban, puasa sunat ini. وَكَرِهَ قَوْمٌ صَوْمَ النِّصْفِ الْآخِرِ مِنْ Sya'ban, dan sebagian daripada mazhab, separuh daripada bulan Sya'ban tidak digalakkan berpuasa. Ini untung bagi orang yang tak puasa itu. Jadi orang yang tak biasa puasa, untung ada maklumat separuh Sya'ban terakhir dimakruhkan. Bahkan qala Syafi'iyah, Imam Syafi'i lain, la yasihhu shaumuhu. Pandangan Imam Syafi'i tidak sah berpuasa sunat separuh daripada bulan Sya'ban. Jadi ini modal bagi orang yang tak puasa, ini modal besar ini. Jadi ini sebab ada dasar. Imam Syafi'i ada dasar. Idzan tasafa Sya'ban fala tasum. Ada hadis yang, tapi pandangan-pandangan ini kita akan ulas balik ini, ulas balik. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi inilah pendekatan-pendekatan sebelum masuknya bulan Sya'ban yang sangat mulia ini. Hadirin, apabila masuk Ramadan, tentu orang yang menanam di bulan Rajab, menjaga tanamannya di bulan Sya'ban, Ramadan adalah bulan untuk menuai. Maksudnya, tidak pernah Allah cipta malam terhebat melainkan malam-malam di bulan Ramadan. Bahkan semua maklum, harapan tuan-tuan dengan saya sama, Allah tidak pernah menurunkan namanya Lailatul Qadar melainkan di bulan Ramadan. Seakan-akan untuk menuai beribadah, Allah jumpakan beribadah di malam Lailatul Qadar mesti sudah diawali awal-awal. Dia tidak langsung pak, okey. Dia kata inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf syahr. Dia terlalu cerdik. Dia kata tak apa, santai saja. Malam Lailatul Qadar kita cari betul-betul di Masjid Mujahidin. Kan kami dapat banyak, jadi boleh cover yang tak. Bukan itu, sama sekali bukan itu. Yang pasti, mana-mana orang sudah mengadakan persiapan awal ke puncaknya Lailatul Qadar. Kenapa Lailatul Qadar begitu hebat? Hadirin, syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran
hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Elas-elaskan pemikiran akan kembali. Mula-mula Nabi diangkat menjadi rasul diawali dengan Al-Quran. Begitu juga hebatnya Ramadan sebab Al-Quran. Dan kalau kita perhatikan, mana-mana orang sentiasa mengawali kehidupannya pagi ditutup tirai apabila sebelum tidur dengan Al-Quran. Kebiasaan sama dengan kehidupan Imam Syafi'i. Kenapa menjadi hebat? Hidupnya penuh dengan Al-Quran. Kenapa Imam Abu Hanifah menjadi insan yang hebat? Sebab hidupnya tak lepas daripada Al-Quran. Begitu juga Imam Malik, begitu juga Imam Ahmad. Jadi tidak heran kalau setiap tiang-tiang di Masjid An-Nabawi boleh dikatakan 24 jam akan ada orang membaca dan menghafal Al-Quranul Karim. Itulah hebatnya Al-Quran. Sebab ke puncak Ramadan dia ada Al-Quran, sehingga Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan, kemudian dibagi kepada insan yang paling mulia, Rasulullah. Dibawa oleh malaikat agungnya, malaikat Jibril. Ke puncaknya dia adalah Al-Quran. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tawarannya adalah luar biasa. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Terlalu banyak hadis berkaitan dengan ini. Kemudian kita tengok lagi hadis-hadis yang lain. Sesiapa qiyam di bulan Ramadan. Qiyam ini, lagi 1 minit ini. Okey, saya usahakan. Sehingga di Mekah itu lain. Bukan tahajud tahu, itu lain. Man qama ramadhana imanan wa Allah, Nabi menggunakan kalimat qiyam, maknanya sesiapa menghidupkan malam-malam. Tidakkah kita nampak bagaimana mereka tarawihnya? Ambil 20, tambah lagi habis pukul 11, khatam 1 juzuk. Pukul 12.30 dibuka lagi salat qiyam. Orang kita bingung, kami nak sembahyang apa ini? Belum tidur lagi. Sedangkan Imam Sulaim bukan salat tahajud, salatul qiyam. Dalam Ramadan spesial, sehingga Nabi sebut man qama Ramadan. Kita baru ambil 8 rakaat dah macam-macam ya. Yang mujahidin ambil 20 sampai 8 rakaat kosong. Itu biasalah, tak apa. Janji kita buat. Tak ada masalah. Tapi saya pasti mana-mana orang yang banyak qiyamnya di Ramadan, itulah yang akan menggapai malam Lailatul Qadar. Sehingga sekarang betapa hebatnya orang-orang yang sedang mempersiapkan diri, sama ada di Masjidil Haram, di Masjid An-Nabawi, sama ada menghafal Al-Qurannya, membaca Al-Qurannya. Hadirin, ke puncaknya di malam Lailatul Qadar. Dan bukan hanya itu, barangkali setiap tiang-tiang untuk buka Ramadan sudah close, sudah tutup, tak ada, dah penuh dah, sudah diboki oleh orang-orang yang tahu betapa hebatnya bagi makan dan minum dengan orang yang berpuasa di bulan Ramadan. InsyaAllah boleh mungkin kita akan kupas nantinya hukum hakamnya, terlalu tebal kaitan dengan Ramadan. Siapa tahu nanti ada peluang lagi. Semoga Allah bagi kesihatan yang baik kepada tuan-tuan dengan saya, keluarganya baik dan badannya baik untuk beribadah sepanjang Sya'ban dan Ramadan. Syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.